لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita malam yang berkat, malam nisfu Sya'ban. Malam mustajab doa, malam untuk kita melebihkan ibadah kita kepada Allah karena keberkatan malam nisfu Sya'ban. Di antara sunnatullah Subhanahu wa taala meletakkan pemberiannya, meletakkan kelebihan anugerahnya, meletakkan banyaknya rahmat yang diberikan, mengikut masa yang diberkati, tempat yang diberkati, keadaan yang diberkati, sehingga bila mana seseorang berada di tempat itu akan mendapatkan rahmat yang besar itu. Bila mana seseorang berada pada waktu yang diberkati itu, maka dia akan mendapatkan keberkatan yang diberikan oleh Allah yang hanya ada pada waktu itu. Allah memberikan anugerahnya yang lebih, terkadang diletakkan oleh Allah pada tempat, terkadang pada masa, terkadang pada keadaan. Kalau kita melihat di dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala pada tempat yang dibezakan satu dengan yang lain dan diletakkan keberkatan dan kebaikan di satu tempat yang tak ada di tempat yang lain, supaya orang datang ke tempat itu untuk mengambil keberkatan tadi. Contohnya kota Mekah dan kota Madinah yang memiliki kelebihan berbandingkan kepada kota-kota yang lain. Di antaranya adalah kota Mekah adalah kotanya Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah mengatakan kepada Mekah, "Wallahi ya Makkah la anti ahabbul biladi ilallahi wa ilai." Wahai Mekah, sesungguhnya kamu ini adalah negeri yang disenangi oleh Allah dan disenangi oleh aku. Bermakna mencintai kota Mekah akan mendapatkan kebaikan daripada Allah karena Allah suka kepada kota Mekah. Yang ini tidak boleh didapat pahala dengan mencintai atau suka kepada kota-kota lain selain daripada Mekah, selain daripada Madinah, selain daripada Baitul Maqdis yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan demikian Allah meletakkan kebaikannya pada negeri, pada tempat. Demikian juga kota Madinah. Baginda bersabda, barang siapa yang ingin meninggal di satu negeri, mintalah kepada Allah untuk meninggal di kota Madinah, karena aku akan memberikan syafaat kepada orang yang meninggal di kota Madinah. Di sini syafaat khas diberikan oleh Allah, oleh Nabi kepada orang yang meninggal dunia di kota Madinah. yakni syafaat khasnya karena meninggal di kota Madinah. Ini beberapa kebaikan, kelebihan yang diletakkan oleh Allah pada tempat. Seperti mana kita semua sedia maklum, berada di Masjidil Haram, pahalanya 100.000 berbandingkan tempat-tempat yang lain. Di Masjid Nabi 1.000 berbandingkan tempat yang lain. Selain daripada Masjidil Haram, di Baitul Maqdis 500, selain daripada Masjid Nabi Muhammad dan juga selain Masjidil Haram, yakni kelebihan Allah letakkan pada tempat. Di Masjidil Haram, Masjid Nabawi dan juga Masjid Al-Aqsa. Dengan demikian dijadikan oleh Allah tempat-tempat tadi khas, diturunkan rahmat yang banyak supaya orang datang ke tempat itu dan salat dan beribadah di tempat tersebut. Ini kelebihan yang Allah berikan pada tempat. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala memberikan kelebihan kepada orang, yakni kemuliaan, sehingga disebutkan kemuliaan mereka
dan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dan supaya kita mencintai kepada orang yang dipuji dan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan mencintai mereka akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, Allah meletakkan keberkatan kepada orang-orang yang saleh, sehingga orang yang cinta kepada orang yang saleh akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, selain daripada mencintai umumnya orang-orang beriman. Seperti Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Jibril, Jibril, aku suka, katanya Nabi bersabda, kalau Allah suka kepada seorang hamba, maka akan diberitahu kepada Jibril, wahai Jibril, aku suka kepada fulan bin fulan, kamu suka kepada dia. Maka Jibril pun suka kepada dia. Yakni sukanya Jibril kepada fulan bin fulan itu untuk mendapatkan kebaikan daripada Allah, karena Allah suka kepada fulan ibnu fulan. Di sini Allah letakkan kebaikan dan keberkatan pada orang. Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang kebaikan yang ada pada manusia, yakni dengan diasingkan daripada orang-orang yang lain. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah memilih di antara sekian ramai para malaikat, dan Allah memilih juga di antara sekian ramai manusia. Yakni dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala manusia yang khusus dan juga malaikat-malaikat yang khusus, agar supaya dijadikan manusia yang dipilih itu ikutan dan juga imam, tauladan bagi kita. Dengan demikian Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kemuliaan seseorang berbandingkan kepada yang lainnya. Allah menceritakan tentang, atau Nabi Muhammad menceritakan tentang kemuliaan kaum wanita, supaya menjadi panduan kepada kaum wanita yang lain. Di antaranya adalah Siti Khadijah, di antaranya adalah Siti Fatimah, di antaranya adalah Siti Maryam, di antaranya adalah Siti Asia, yang termasuk daripada penghulu kaum wanita di syurga. Kata baginda Rasulullah ada 4, Maryam binti Imran, kemudian Asia, imrat Fir'aun, kemudian yang ketiga adalah Fatimah binti Muhammad, yang keempat adalah Khadijah binti Khuwailid. Maka dibezakan 4 orang ini daripada kaum wanita yang lainnya. Tujuannya adalah untuk menjadikan mereka ikutan, panduan, imam, tauladan, diikuti akhlaknya, wahakala. Di antara ini orang yang dimuliakan, ya. Oleh hadza dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman tentang Nabi Isa alaihissalam, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah menjadikan saya orang yang membawa berkat, yakni membawa manfaat. Wahakadha. Di antara sesuatu yang diberikan oleh Allah kebaikan selain daripada tempat, selain daripada orang, adalah waktu, masa. Di antaranya Nabi bersabda, bainal adzanaini, di antara 2 adzan, du'a'ul la turad, doa yang tidak ditolak. Allah jadikan masa di antara 2 adzan, maksudnya adzan dan iqamat, doa yang mustajab. Diletakkan waktu khusus untuk mustajabnya doa. Dan di antara kelebihan-kelebihan masa yang diberikan oleh Allah adalah pada bulan Sya'ban, atau tepatnya pada malam nisfu Sya'ban yang kita sedang berada pada malam hari ini. Jadi dengan demikian Allah Subhanahu wa taala menyimpan kebaikan dan rahasianya, terkadang pada tempat sebagaimana saya contohkan, terkadang pada orang sebagaimana saya contohkan, terkadang kepada masa, kepada waktu. Di situ Allah berikan pemberian yang lebih supaya orang mengimarahkan waktu itu agar supaya mendapatkan kelebihan yang hanya diberikan oleh Allah pada waktu tersebut, seperti malam nisfu Sya'ban, malam Lailatul Qadar, hari Arafah, 10 Muharram, 10 hari terakhir bulan Ramadan, 10 awal bulan Dzulhijjah. Kesemuanya itu diasingkan secara khusus oleh Allah karena ada pemberian khusus diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang ada pada bulan Sya'ban? Madza fi Sya'ban? Ada satu tajuk buku yang ditulis oleh Al-Allamah Dr. Al-Muhaddits Muhaddits Al-Haramain Al-Marhum Al-Habib Muhammad Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki.
radhiyallahu anhu wa rahimahu rahmatal abrar wa askanahu al-jannah ma'al akhyar ya rabbal alamin. Menulis buku tentang apa yang berlaku di bulan Sya'ban. Katanya di antara yang berlaku di bulan Sya'ban adalah tahwilul qiblah, berlakunya perubahan qiblah. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qiblah yang dibangun di atas muka bumi ini ada dua. Yang pertama adalah Ka'bah al-Musyarrafah, yang kedua adalah Baitul Maqdis. Menjadi perbezaan ulama mana siapa yang membangun Ka'bah. Tidak ada perbezaan kalau Ka'bah lebih dahulu berbandingkan Baitul Maqdis. Semua sepakat kalau Ka'bah dahulu kemudian baru Baitul Maqdis. Namun siapa yang membangun Ka'bah? Ada mengatakan yang membangun Ka'bah malaikat. Ada mengatakan yang membangun Ka'bah adalah Nabi Adam. Ada mengatakan yang membangun Ka'bah adalah Nabi Ibrahim. Ramai daripada ulama mengatakan bahwasanya Ka'bah sudah ada sebelum Nabi Ibrahim, yakni dibangun oleh Nabi Adam alaihissalam atau malaikat. Hanya Nabi Ibrahim yang memperbaharui bangunan Ka'bah karena ketika itu hancur dimakan masa, maka dibangun balik oleh Nabi Ibrahim seperti direkodkan oleh Allah dalam Al-Quran. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna. Ketika Ibrahim dan Ismail membangun qawaid, yakni qawaid fondasi dasar Ka'bah, seakan-akan fondasinya sudah ada, hanya dibangun lagi, yakni bekasnya itu ada, hanya dibangun balik. Bersama dengan Nabi Ismail, ya Allah terimalah usaha ini, kata Nabi Ibrahim setelah selesai membangun Ka'bah. Bermula daripada dibangunnya Ka'bah itu dijadikan kiblat oleh Nabi Ibrahim untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam, qiblah ini adalah arah untuk kita menghadap di dalam sembahyang, di dalam salat. Baginda ditanya, "Ya Rasulullah, apakah rumah Allah pertama yang dibangun?" Kata Nabi, "Ka'bah." Kemudian apa? Kemudian Baitul Maqdis, kata Nabi. Kemudian ditanya, "Berapa jarak di antara keduanya, Ka'bah dengan Baitul Maqdis?" Kata Nabi, 40 tahun. Ianya bermakna Ka'bah dan juga Baitul Maqdis dibangun oleh orang yang sama, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam. Hanya Ka'bah itu lebih dahulu, kemudian dibangun balik dibangun balik melalui asas yang sudah sedia ada. Kemudian Nabi Ibrahim membangun Baitul Maqdis untuk menjadi qiblah juga bagi Bani Israel. Nabi Ibrahim yang masyhur, ada anak dua yang diangkat oleh Allah menjadi nabi, yaitu Ishak dengan Nabi Ismail, dan juga Nabi Ishak. Nabi Ismail di mana? Di Makkah. Nabi Ishak berada di Baitul Maqdis. Maka dua orang ini, Nabi Ishak berada di Baitul Maqdis dan Nabi Ismail berada di Makkah, masing-masing dijadikan tempat khas untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan diikuti oleh pengikutnya. Oleh karena nabi yang terakhir sebelum Rasulullah, yaitu Nabi Isa alaihissalam, secara keseluruhannya para anbiya daripada Bani Israel semuanya menghadap Baitul Maqdis ketika salat. Maka ketika Nabi diangkat menjadi Nabi pun juga dikekalkan ketika salat menghadap Baitul Maqdis, karena Nabi terakhir sebelum Rasulullah yang diutus oleh Allah, ajaran salatnya menghadap ke Baitul Maqdis. Untuk menunjukkan bahwasanya setiap nabi itu melengkapi perjuangan dan perjalanan nabi sebelumnya, maka baginda Rasulullah ketika diutus melengkapkan, meneruskan apa yang sudah dijalankan oleh nabi sebelumnya, yaitu Nabi Isa alaihissalam. Ketika salat menghadap Baitul Maqdis, maka dikekalkan menghadap Baitul Maqdis sebagai wahdatul inzal,
yakni kesatuan wahyu yang turun daripada Allah, yang turun kepada Nabi, yang menurunkan wahyu kepada Nabi Isa adalah Allah juga yang menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad. Jadi oleh karena sumbernya itu satu, maka Nabi Muhammad pun meneruskan, mengekalkan apa yang menjadi ajaran kepada Nabi Isa, karena yang diajar oleh Nabi Isa juga datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Hanya perubahan-perubahan pasti akan terjadi, dan setiap nabi pun mengalami perubahan di dalam hukum hakamnya. Walikullin ja'alna lakum syir'atan wa minhaja. Masing-masing ada hukum dan syariah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah ketika menjadi nabi, ketika salat menghadap Baitul Maqdis, hanya posisi Nabi menghadap Baitul Maqdis daripada arah kiblat atau Ka'bah, yang Nabi kalau salat menghadap Ka'bah, dan pada masa yang sama di belakang Ka'bah itu Baitul Maqdis atau arahnya Baitul Maqdis. Yakni Nabi berarti salat hanya daripada satu tempat sahaja. Kalau Ka'bah itu ada 4 sudut, ialah sekarang kita boleh salat daripada arah mana saja. Dahulu tidak. Nabi kalau salat menghadap Baitul Maqdis mengambil daripada satu arah kiblat sahaja, satu arah Ka'bah sahaja yang menghadap ke Baitul Maqdis. Tapi pada masa yang sama Nabi menghadap kepada Al-Ka'bah karena keinginan Nabi juga untuk menghadap kepada Al-Ka'bah. Bayangannya kalau Baitul Maqdis itu ada di hadapan dan Ka'bah ada di sini, ini Ka'bah, Nabi salatnya di sini. Menghadap Ka'bah, pada masa sama menghadap Baitul Maqdis. Tak boleh sholat di sini atau di sini, karena perintahnya waktu itu hanya menghadap Baitul Maqdis. Ketika Nabi berhijrah ke kota Madinah, setelah lebih kurang 17 bulan, baginda Rasulullah SAW salat menghadap Baitul Maqdis ketika berada di Madinah Al-Munawwarah. Posisi Madinah waktu itu berada di hadapan, yakni kalau Ka'bah, kalau Mekah di sini, Madinah di sini, Baitul Maqdis di sana. Jadi kalau dahulunya Nabi di Mekah salat menghadap kepada Ka'bah dan juga menghadap Baitul Maqdis, ketika berhijrah ke Madinah, Nabi salat menghadap Baitul Maqdis membelakangi Ka'bah, sebab ada di Madinah, berada di tengah-tengah situ. Selama 17 bulan Nabi menghadap ke Baitul Maqdis, maka Nabi pun teringin sekali untuk menghadap ke kiblat yang pertama dibangun oleh Nabi Ibrahim, yaitu Ka'bah Al-Musyarrafah, sampai bertepatan pada bulan Sya'ban. Dan menurut seorang ulama bernama Abu Hatim Al-Bisti rahimahullah, mengatakan bahwasanya perintah menghadap ke Ka'bah setelah Baitul Maqdis itu berlaku pada malam nisfu Sya'ban, yaitu turunnya firman Allah Subhanahu wa taala, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Ayat ini turun ketika baginda Rasulullah salat zuhur di masjid yang sekarang dikenal Masjid Qiblatain, di mana tengah-tengah Nabi sedang salat, datang perintah Allah untuk mengubah kiblat atau merubah kiblat, maka Nabi berpusing untuk menghadap ke Ka'bah Al-Musyarrafah, dan dikenalilah tempat itu menjadi Masjid Al-Qiblatain. Ini terjadi di bulan Sya'ban dan tepatnya pada malam nisfu Sya'ban. Nah, Nabi berhijrah bulan Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsani, Rajab, Sya'ban, 17 bulan. Jadi tepat 17 bulan berlaku perubahan kiblat. Ini berlaku di bulan Sya'ban. Bermakna ianya adalah bulan atau malam nisfu Sya'ban adalah malam di mana doa Nabi dimustajabkan oleh Allah ketika menginginkan menghadap kiblat, dikabulkannya tepat pada malam nisfu Sya'ban. Yang kedua, yang berlaku di bulan Sya'ban adalah raf'ul a'mal, diangkatnya amal perbuatan manusia. Berdalilkan dengan hadis yang diriwayatkan daripada Usamah ibn Zaid, katanya
Qultu ya Rasulullah, lima araka tasumu fi min syahrin min asy-syuhuri ma tasumu min Sya'ban. Wahai Rasulullah, lam araka tasum. Aku tidak melihat kamu, wahai Rasulullah, berpuasa selain daripada bulan Ramadan dengan berpuasa penuh seperti mana kamu berpuasa di bulan Sya'ban, yakni banyak berpuasa di bulan Sya'ban. Apa rahasianya wahai Rasulullah? Katanya Nabi menjawab, "Hada syahrun yawfulu an-nas anhu." Bulan Sya'ban adalah ramai daripada manusia yang mengabaikannya. Baina Rajabin wa Ramadan, di antara Rajab dan Ramadan, yakni di mana orang berpuasa di bulan Rajab dan berpuasa di bulan Ramadan, lupa untuk mengambil berat berpuasa di bulan Sya'ban. Makanya diletakkan oleh Nabi antara Rajab dan Ramadan. Tengah-tengahnya Sya'ban. Di bulan Rajab orang banyak berpuasa. Di bulan Ramadan banyak orang berpuasa. Bulan Sya'ban tak ada orang berpuasa. Padahal itu juga bulan yang digalakkan seseorang untuk berpuasa. Maka diingatkan oleh Nabi, karena ramainya orang tidak ingat keutamaan berpuasa di bulan Sya'ban, Nabi berpuasa banyak di bulan Sya'ban. Kemudian Nabi memberitahukan, wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im. Bulan ini adalah bulan diangkat amal perbuatan manusia kepada Tuhan semesta alam, dan saya ingin diangkat amal perbuatan saya sementara saya berada dalam keadaan berpuasa, kata baginda Rasulullah. Di dalam proses laporan amal yang ditugaskan oleh Allah kepada malaikat untuk mencatat amal perbuatan manusia, sehingga Allah sibukkan malaikat ini untuk menjaga manusia. Ada yang menjaga manusia daripada benda-benda musibah. Sehingga ada musibah yang akan kena kepada manusia, malaikat ditugaskan oleh Allah untuk menjaga manusia ini supaya tak kena musibah. Sehingga musibah itu dialihkan oleh malaikat. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, lahu muaqibatun. yakni Allah menciptakan atau menugaskan malaikat yang bertukar menjaga manusia daripada hal-hal yang akan menimpa kepada manusia, dijaga oleh malaikat. Ada juga malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencatat amal perbuatan manusia, kiraman katibin. Malaikat yang mulia tugasnya mencatat. Ada malaikat yang terkait dengan manusia, melaporkan amal perbuatan. Dan laporan amal perbuatan manusia ini, ya mungkin audit lah kot ya. Mungkin kalau kita dalam sekarang ada audit. Ada audit mingguan ke, ada audit bulanan, ada audit tahunan. Ya kan? Kadang-kadang orang takut dengan kalau sudah kena panggil dengan SPRM. Oh, ya Allah. Ini kalau SPRM panggil kita dah gerun, dah takut dalam urusan keduniaan. Nah, malaikat yang ditugaskan oleh Allah yang tahu segala-galanya apa yang kita buat ini, macam mana kita menyikapi perbuatan kita sendiri yang akan ditunjukkan kepada kita nanti hasil daripada catatan para malaikat. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak melafazkan satu lafaz kecuali dicatat. Setiap lafaznya pun juga. Di antara sistem laporan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ada laporan harian. Ada laporan mingguan. Ada laporan tahunan. Laporan harian, malaikat bertemu tukar shift. yakni tidak terbenam matahari kecuali malaikat yang sudah bertugas hari itu sudah membawa laporannya kepada Allah amal perbuatan manusia. Jadi waktu asar, malaikat yang bertugas di waktu malam datang untuk menjaga manusia sampai pagi. Yang daripada pagi tadi sampai petang, yang berjumpa di waktu asar, dia akan naik bawa laporannya. Yakni yang bertugas di waktu pagi sampai petang
akan bawa amal, tukar malaikat yang lain yang bertugas daripada petang sampai waktu pagi. Ini laporan harian. Demikian disebutkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW tentang pertemuan malaikat di waktu subuh dan juga di waktu asar sebagai pertemuan antara mereka dalam penjagaan tugas untuk mencatat amal perbuatan manusia. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah tahu apa yang masuk dalam bumi dan apa yang keluar daripada bumi. Dan Allah juga mengetahui apa yang turun daripada langit dan apa yang naik ke langit. Di antara yang naik adalah amal perbuatan manusia. Harian, adapun mingguan adalah hari Isnin dan juga hari Khamis. Sebagaimana Nabi juga menyatakan bahwasanya amal perbuatan manusia diangkat pada hari Khamis, dalam riwayat lain hari Isnin. Maka aku ingin diangkat amal perbuatan aku sementara aku dalam keadaan berpuasa. Oleh sebab itu digalakkan berpuasa pada Isnin dan juga Khamis. Dan amalan perbuatan manusia diangkat sebagai laporan tahunan di bulan Sya'ban. Idan, dengan demikian baginda memberikan penjelasan bahwa bulan Sya'ban adalah bulan diangkat amal perbuatan manusia. Oleh sebab itu Nabi banyak berpuasa. Kenapa Nabi banyak berpuasa di bulan Sya'ban? Dengan alasan bahwasanya amal perbuatan diangkat pada bulan itu, yakni ingin menjadikan bahwasanya amal perbuatan yang dicatat di bulan di mana dilaporkan amal perbuatan manusia kepada Allah, di situ ada amalan yang paling disenangi oleh Allah, yaitu puasa. Sehingga dengan harapan perbuatan ibadah puasa ini akan menghapus perbuatan-perbuatan yang kurang dalam satu bulan itu atau dalam satu tahun yang dilakukan oleh manusia itu. Kok mungkin dalam setahun banyak silap-silapnya, laporannya tertulis merah, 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 ya kan? Ternyata di bawahnya ada, banyak dia berpuasa. Harapannya puasa ini akan cover yang merah tadi itu. Hada, bukankah di antara hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, ikutkan amal perbuatan yang tak baik yang dilakukan oleh seorang dengan amal perbuatan baik supaya amal perbuatan baik ini menjadi penghapus kepada amal perbuatan yang tidak baik. Innal hasanat yudhibnas sayyi'at, sesungguhnya perbuatan-perbuatan baik akan menghapuskan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Ini yang ada juga di bulan Sya'ban. Yang ketiga, taqdirul a'mal. Di bulan Sya'ban ini adalah ditentukan balik umur manusia. Diupdate balik umur manusia. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Ya'la. Katanya, Siti Aisyah radhiyallahu anha memberitahukan kalau baginda Rasulullah berpuasa di bulan Sya'ban secara keseluruhannya. Lalu Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, ahabbu syuhuri ilaika an tusumahu Sya'ban?" Wahai Rasulullah, aku nampak bulan yang kamu senangi untuk kamu berpuasa adalah bulan Sya'ban. Kata baginda Rasulullah, "Innallaha yaktubu fihi ala kulli nafsin mayyitatin tilka as-sanah fa uhibbu an ya'tiyani ajali wa ana sha'im." Sesungguhnya Allah mencatat pada setiap orang yang bernyawa yang ditentukan kematiannya pada tahun itu. Ini tepatnya pada bulan Sya'ban, diperbaharui bila dia nak mati. Ini diupdate bila ajalnya. Maka saya menginginkan ajal saya datang sementara saya sedang berpuasa. Ini barangkali bulan itu juga dicatat dia ajalnya akan berakhir, maka di antara amal yang banyak dilakukan adalah amal ibadah puasa. Hada takdirul amar. Kita berbicara tentang umur yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh ditentukan balik? Adakah umur boleh berubah? Ya, kadang-kadang umur boleh berubah. Naam.
Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, man arada an yumidda lahu fi umrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi falyattaqillah wal yasil rahimah. Siapa orang yang ingin dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, maka hendaklah dia menyambung tali silaturahim dan bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Ini tali silaturahim bila mana disambung menjadi sebab rezeki bertambah dan umur bertambah. Bukankah rezeki sudah ditentukan? Bukankah umur juga sudah ditentukan? Dalam hal ini ulama memberikan penjelasan apa maksud rezeki ditambah dan umur ditambah. Ada mengatakan berkahnya ditambah, ada mengatakan bilangannya ditambah bila mana berketentuan dengan qada dan qadar Allah yang bukan mubram, yakni ada qada qadar yang muallak istilahnya, dan ini adalah merupakan hal yang rahasia atau halus yang menjadi pengetahuan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh sebab yang demikian, perkara yang ada di bulan Sya'ban adalah taqdirul a'mar, penentuan kembali umur seseorang. Oleh sebab itu kebiasaan yang kita amalkan bila mana malam nisfu Sya'ban baca Yasin, di antaranya adalah minta panjang umur atau minta berkat umur, dan pada masa sama minta husnul khatimah. Oleh sebab itu niat itu ada kaitan dengan beberapa athar yang saya sebutkan. Minta panjang umur karena malam nisfu Sya'ban penentuan balik, update balik umur seorang. Minta husnul khatimah karena pada malam nisfu Sya'ban di antara yang diperbaharui adalah tentang ajal seseorang. Yang keempat, di antara apa yang berlaku di bulan Sya'ban adalah turunnya firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Turunnya perintah untuk bersalawat kepada nabi di bulan Sya'ban. Dalam surat Al-Ahzab atau ayat dalam surat Al-Ahzab, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi. Wahai orang beriman, berselawatlah kamu kepadanya dan bersalamlah kamu kepadanya. Perintahnya di sini adalah salawat dan salam. Oleh sebab yang demikian, Imam Nawawi mengatakan digalakkan seseorang bila mana bersalawat kepada Nabi dengan bersalam juga, yakni salawat dan salam kepada baginda Rasulullah SAW. Sebab perintahnya sallu alaihi wasallimu, salawatlah kamu dan bersalamlah kamu. Oleh sebab itu dalam tahiyat kita ada salawat dan salam. Hanya di dalam tahiyat salamnya dulu, salawatnya kemudian. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayka. Salam kepada engkau, yakni Nabi. Setelah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Salawat saja, tak ada salamnya. Kenapa? Salamnya di awal tadi. Oleh hadza hadis yang kita dapati, ya Rasulullah, kita tahu bagaimana bersalawat kepada engkau, bersalam kepada engkau. Bagaimana bersalawat kepada engkau? Kata Nabi, qul Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tak ada sebutan salam karena salamnya sudah berada di awal. Paham tak? Hadza berkenaan dengan turunnya ayat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perintah untuk bersalawat yang bertepatan pada bulan Sya'ban. Katanya, Dzakara Ibnu Abi Saif Al-Yamani annahu qil inna syahr Sya'ban syahrus salat 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allah li'anna al-ayah inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima nazalat fihi. Sesungguhnya bulan Sya'ban bulan untuk bersalawat kepada Nabi disebabkan oleh karena perintah Allah dalam Al-Quran. Sesungguhnya Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi. Wahai sekalian orang beriman, bersalawatlah dan bersalamlah kamu kepadanya, turun pada bulan Sya'ban. Maka dinisbahkan bulan Sya'ban bulannya Rasulullah disebabkan oleh karena perintah bersalawat kepada Nabi turun pada bulan Sya'ban. Dikupas di sini beberapa faidah tentang bersalawat kepada baginda Rasulullah. Salah seorang sahabat bernama Ubay bin Ka'ab
Katanya, "Ya Rasulullah, inni uksiru salata alaik. Fakam aj'al laka min salati?" Wahai Rasulullah, saya ingin bersalawat banyak kepada engkau. Agaknya berapa banyak yang aku boleh bersalawat kepada engkau? Kata Nabi, "Ma syi'ta." Terpulang kepada kamu. Qultu ar-rubu'. Katanya, aku berkata, aku jadikan 1/4 daripada waktu aku untuk bersalawat. Kata Nabi, boleh. Ma syi'ta wa in zidta fahuwa khair. Kalau kamu tambah, lagi baik. Qultu an-nisf. Kalau begitu separuh daripada masa yang aku ada, aku bersalawat kepada engkau. Kata Nabi, ma syi'ta wa in zidta fahuwa khair. Itu adalah kehendak kamu. Tapi kalau kamu tambah adalah lebih baik. Kemudian dia menjawab, fathulutsain, 2/3 wahai Rasulullah. Kata Nabi, ma syi'ta fa in zidta fahuwa khair. Subhanallah, setiap kali di offer, aku nak bersalawat kepada engkau banyak. Berapa banyaknya? 1/4 masa yang ada pada aku. Selebihnya gedungkan yang lain. Kata Nabi, itu baik. Kalau kamu tambah, lagi baik. Kemudian kalau begitu setengah. Kata Nabi, itu bagus. Kalau kamu tambah, lagi bagus. 2/3. Kata Nabi, itu bagus. Kalau kamu tambah, lagi bagus. Katanya, kalau begitu aku jadikan semua masa aku yang ada untuk berselawat kepada engkau. Kata Nabi, idzan tukfa hammuk wa yufar dzambuk. Wa yufar laka dzambuk. Kalau begitu, kamu akan dicukupkan daripada segala apa yang merisaukan kamu dan kamu akan diampunkan semua dosa kamu. Dalam hal ini, tidaklah menjadi kekeliruan bila mana keseluruhan masa yang ada untuk kita beribadah digunakan untuk bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW. Tentunya adalah pada selain daripada yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada salat dan seumpamanya. Hadza keutamaan bersalawat kepada Nabi, yakni masih diajak untuk banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian disebutkan oleh penulis beberapa fadilah untuk bersalawat kepada Nabi. Di antaranya, orang bersalawat kepada Nabi akan dibalas 10 salawat dari Allah. Yang kedua, yang kedua adalah orang bersalawat kepada Nabi, malaikat akan bersalawat kepadanya. Kemudian yang ketiga, orang bersalawat kepada Nabi, dosanya diampunkan, darjatnya akan ditambahkan, pahalanya akan diberikan. Yakni satu salawat minimum 3, penghapusan dosa, penambahan pahala, dan juga ditingkatkan darjat. Ini keistimewaan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian, orang yang bersalawat kepada Nabi sama dengan membebaskan 10 hamba sahaya. Yang ketujuh, orang bersalawat kepada Nabi, yang bersalawat akan diampunkan oleh Allah dan amalan ibadah salawatnya itu akan menjadi mu'nis di kuburnya. Yani mu'nis ini teman yang membahagiakan di dalam kubur seseorang. Yakni orang berada dalam kubur bila mana termasuk orang yang ahli salawat akan seronok dalam kuburnya. Dan di antara keistimewaan bersalawat kepada Nabi adalah orang yang banyak bersalawat akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-9, fadilah bersalawat. Ini yang saya sebutkan fadilah-fadilahnya ada dalil-dalilnya ya. Saya tak sebutkan satu-satu karena masa. Jadi saya bahas secara ringkas. Kalau ingin merujuk, ada dalam kitab Madza fi Sya'ban. Yang ke-9, keutamaan bersalawat adalah akan mengangkat kemiskinan dan menjadi sebab datangnya keberkatan dan barakah dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sebab untuk mendapatkan rezeki, yaitu bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-10, orang yang bersalawat kepada Nabi adalah orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-11, orang yang banyak bersalawat kepada Nabi akan diberikan kebaikan salawat itu kepada dirinya, yaitu orang bersalawat, dan kepada anaknya karena salawat, dan kepada anaknya, yakni cucunya, karena keberkatan salawat. Sehingga salawat membawa kebaikan kepada orang bersalawat, kepada anaknya, dan juga kepada cucunya. Ada beberapa perkara yang terkait dengan dengan keberkatan bersalawat, khususnya bersempena dengan bulan Sya'ban, di mana turunnya perintah bersalawat berlaku di bulan Sya'ban. Terakhir, sebetulnya banyak lagi ya. Ini kitabnya panjang ini.
Terakhir, tepat pada malam nisfu Sya'ban, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di rumah Siti Aisyah. Malam itu Jibril datang kepada baginda Rasulullah dan membangunkan Nabi dan mengajak Nabi keluar. Siti Aisyah menceritakan, Nabi waktu itu bangun di waktu malam dan turun secara perlahan-lahan. Jadi turun di bawah katil Nabi itu seliparnya, dipakai selipar itu oleh Nabi dan Nabi keluar. Siti Aisyah curiga, sebabnya turun senyap-senyap dan keluar pun senyap-senyap. Kata Siti Aisyah, mungkin dia pergi rumah sebelah, dia pergi rumah istri yang lainnya. Maka Nabi keluar, saat Nabi sudah agak lama sedikit, diikuti oleh Siti Aisyah. Ternyata Nabi keluar menuju ke Baqi. Diikuti oleh Siti Aisyah. Dilihat Nabi berdoa di situ. Ya, ini pada malam nisfu Sya'ban, Nabi pergi ziarah, diajak oleh Jibril berziarah ke Baqi dan berdoa di situ. Saat Nabi berada di Baqi dan berdoa sambil mengangkat tangannya, terdengar suara di belakang, maka Nabi menoleh, nampak ada gelap. Ini macam ada bayangan. Maka Nabi hampiri dan bayangan itu pada akhirnya lari. Bayangan itu Siti Aisyah lah, karena mengikut Nabi kemana akan pergi. Maka sampai pada akhirnya Siti Aisyah masuk ke dalam rumahnya dan menutup badannya dengan selimut, sambil kondisi badan itu masih baru sampai itu punya pernafasan masih bergerak lah. Kata baginda Rasulullah, engkaukah tadi yang bayangan yang ada di belakang tadi? Katanya, ya wahai Rasulullah. Kenapa kamu ikut? Kenapa kamu ikuti aku? Adakah kamu menyangka aku akan pergi ke tempat tempat yang lain? Kata Siti Aisyah, ya aku menyangka engkau pergi ke tempat istrimu yang lainnya. Kata baginda Rasulullah, tidaklah, tidak sepatutnya bagi seorang nabi. Intinya menafikan untuk tidak adil. Tadi Jibril datang kepada aku dan membangunkan aku, dan aku tidak mahu mengejutkan engkau. Oleh sebab itu keluarnya perlahan-lahan dan mengajak aku untuk menziarah ke Baqi dan berdoa di situ. Dan Jibril mengatakan bahwasanya malam ini adalah malam nisfu Sya'ban, dan Allah Subhanahu wa taala menzahirkan di malam nisfu Sya'ban untuk memberikan pemberiannya dalam bentuk pengampunan yang diberikan oleh Allah di malam nisfu Sya'ban kepada umat yang jumlahnya umat ini memberikan pengampunan sejumlah banyaknya rambut atau bulu pada kambing yang dimiliki oleh kabilah Kalb. Dulu ada satu kabilah Kalb yang masyhur memiliki kambing. Dan kambingnya banyak sekali. Kata Nabi, Allah memberikan pengampunan pada malam nisfu Sya'ban sejumlah bilangan bulu atau yang ada pada kambing yang dimiliki oleh kabilah Bani Kalb. Maksudnya satu pemberian yang luar biasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam nisfu Sya'ban. Dalam hal ini, baginda Rasulullah diajak oleh Jibril beribadah. Di antara ibadahnya adalah menziarahi kubur dan mendoakan kepada orang-orang yang berada di pekuburan. Dengan demikian kita melihat bahwasanya malam nisfu Sya'ban, malam pengampunan, malam nisfu Sya'ban, malam kabulnya doa, malam nisfu Sya'ban, malam tajalli, Allah menzahirkan pemberiannya pada malam nisfu Sya'ban. Kita sekarang berada pada malam nisfu Sya'ban. Ambil peluang. Lebih lagi dalam kondisi kita sangat memerlukan kabul doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi sekarang wabak yang masih berterusan. Kalau kita di Malaysia, khususnya umat Islam pada malam ini boleh untuk menitikkan air mata di hadapan Allah Subhanahu wa taala agar supaya
wabak ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan ketulusan kita berdoa kepada Allah malam yang berkat ini, malam Allah menjanjikan kabulnya doa dan rahmat, kun fayakunnya Allah boleh jadi apa saja. Tapi kita perlu untuk kesungguhan. Wabak dan bala ini turun dapat ditolak dengan doa yang telus. Kesungguhan kita di dalam doa akan menjadi penguat untuk menolaknya bala. Kalau tak sungguh-sungguh, kurang kuat nak menolak itu. Allah nak tahu kita ini sejauh mana sungguh-sungguh. Kalau dibuat malam ini campaign satu Malaysia, campaign menangis kepada Allah Subhanahu wa taala malam ini, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ya Rabb, angkatlah wabak ini ya Allah daripada kita, daripada umat Islam, daripada umat manusia. Wabak ini tidak terjadi kecuali dengan izin Allah, dan tidak ada yang mengangkatnya pun melainkan juga Allah Subhanahu wa taala. Ambil peluang pada malam hari ini untuk kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini, nanti malam dengan khusyuk, dengan telus, mohon moga-moga Allah Subhanahu wa taala angkat wabak ini daripada negara kita dan juga daripada seluruh umat manusia di mana saja mereka berada, insyaallah. Wallahu taala alam bissawab. Saya ingat sampai di sini dulu, walaupun masih banyak lagi pembahasan berkenaan dengan malam nisfu Sya'ban atau bulan Sya'ban. Harapan dan rayuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga majlis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga bacaan kita diterima oleh Allah, rayuan kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, umur kita diberkati oleh Allah, dipanjangkan oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiat, dan juga rezeki kita diberkati oleh Allah, diberikan husnul khatimah insyaallah, diberikan dalam hati ini kekayaan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan diangkat wabak dan bala ini oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kita, daripada umat manusia di mana saja mereka berada, khususnya daripada negara Malaysia, insyaallah ya rabbal alamin, dan Nusantara ini ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Ramadan akan datang ini datang dengan aman, dengan baik, masjid dapat diimarahkan insyaallah ya rabbal alamin, surau pun juga demikian, dan anugerahkan kepada hati dan jiwa kita ridha kepada ketentuan qada dan qadarnya Allah, dan mudah-mudahan dibuka hati kita untuk memahami rahasia di sebalik hikmah, rahasia dan hikmah di sebalik apa yang sudah berlaku. Mudah-mudahan ianya akan menambahkan dekatnya kita kepada Allah, menambahkan insafnya kita kepada Allah, menambahkan inabah kembalinya kita kepada Allah, menambahkan muhasabah kita tentang diri kita dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati umur kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan kepada yang sakit, yang sehat dijaga dan dipelihara oleh Allah, anak-anak kita pun juga dipelihara insyaallah. Mudah-mudahan kehidupan akan kembali normal, bahkan lebih baik di masa akan datang. Pelajar-pelajar akan kembali kepada sekolah, pelajar madrasah-madrasah pun akan dibuka lagi insyaallah, dan semua aktivitas keseharian kerja akan dibuka dengan baik dalam keadaan kita lebih baik daripada sebelumnya insyaallah ya rabbal alamin. يا رب العالمين يا رب العالمين. على هذه النية وكل صالح شمال الآخر والآخرة. إن الله يبارك لنا فيما باقي من شعبان، وبلغنا رمضان وعنا على الصيام والقيام، واحفظنا من الآثام يا عزيز يا علام يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا فيما باقي من شعبان، بلغنا رمضان وعنا على الصيام والقيام، واحفظنا من الآثام يا عزيز يا علام. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء يا رب السماء برحمتك أرحم الراحمين. يا لطيفا لم يزال لطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزال لطف بنا والمسلمين. يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه لطف بنا. يا لطيف يا عليم يا خبير يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala rasulullah sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.